Dumsu dun bang mayu ni mu, n kam dun bang mat sa, wa shan joi mi hte, n-gu byi masum sa jaw kau ngut sai, chyeju dum poi galaw, ahka kap, n law sha, chyeju dum poi ni yubak galaw poi rai mat wa. Moi, anhte a kaji kawa ni, galaw kau da akyu dai ni anhte lu lu sha ai, nga mu nga mai ai, ja gumhpraw ni, dai ni anhte ndai zawn na akyu ara n galaw, mahkrai n galaw jang, nye a kashu kasha ni, a lahkrat hta matsat mat na re da. Dai majaw ngai galaw, ngai grai mau. Ngai gaw wa shan joi 50 a lu bang nga, ngai gaw anga joi 30 bang nga, ngai gaw wa langai mi, ngai gaw dumsu, shaloi gaw chyeju dum poi galaw, chyeju dum poi galaw ngut ai shaloi, awa nga mai, wa shan nga mai, anga nga mai, n-gu jaw hku nga mai, chyeju dum poi ngut ai. Hkum ai hte, Wunpawng ginra dai daw yawng, n myit dum kadai.